Runmawi TV clear to te chibaivek ule vanal chuangi kania CHANCHINTHAR ilongai thlang u amasa in chanchin langsar zwalte Central YMA chuan KULIKAWN VENGTHLANG YMA member KUTTHLAK CHUNGCHANGA MAWHPHURTUTE chu anpu ang TAWKA HREM ani lo chuan ngoi antum lo THUCHHUAH an SIAM NIMIN khan MAMIT district jail atangin mi pahnih an TLANCHHUAK PAKHAT ZAWK MALSAWMHLIMPUIA chu TUKIN ZING CHAT CHANVE khan man le NIIN VANLALRUATA po MAWHPHURTUTE zon ani HNUAH man vele ani Mizo Students Union MSU chuan Mizo ramacheng nampeng shang te inkara inhuat na tu theidot le thubel chian do lo thedar chungchanga Aizawl police station cybercrime FIR an thelut tuna chanchin kim changzokin Central YMA chuan KULIKAWN VENGTHLANG YMA member KUTTHLAK CHUNGCHANGA MAWHPHURTUTE chu anpu ang TAWKA HREM ani lo chuan ngoi antum lo THUCHHUAH an SIAM Central YMA te chuan THUCHHUAH SIAM in March ni somni pahnia Central YMA in Aizawl khopui chunga rihlo do natlanga buat saya KULIKAWN VENGTHLANG YMA member pakhat chu rihlo zwar tu heka mantir tuwa puin March ni somni le pathum pathia ni chomhadar som pakhat bor vela tuti shat lo mi pamhai tuam rolten an in achanga go chhuaka kut an thak ron chiamai chu poi an ti in ang chethiam lo tak zet ti an tar langa he thil thlenga MAWHPHURTUTE hi KULIKAWN police tena an man chuak ngal thei chulom om an ti thule an laman lo te po arang thei ang pera man chuak tur le an phu tok shemna pengei turin angin ngal bok ti an tar langa he thil thlenga MAWHPHURTUTE chu an phu tok anga shem ani lo chuan Central YMA chu angoi mai don lo ti an tar lang bok NIMIN khan MAMIT district jail atangin mi pahnih an TLANCHHUAK pakhat ZAWK MALSAWMHLIMPUIA chu TUKIN ZING khat le CHANVE khan man le NIIN VANLALRUATA po MAWHPHURTUTE zon ani HNUAH man vele ani thudon danin MAMIT district jail atanga TLANCHHUAK te hi VANLALRUATA kumsom thummi le MALSAWMHLIMPUIA kumsom ni le pangate nia thudon ania NIMIN tlaidar thumvel khan an TLANCHHUAK nia shat ani Prison Department thok tu tele MAMIT police te chuan zon nangor taka an tho mek lain TUKIN ZING khat le CHANVE khan MALSAWMHLIMPUIA hi MAMIT khochunga man le NIIN police custody ya da ngal NIIN voina court a shwai tur nia thudon ani bok jail atanga TLANCHHUAK te hian jail complex chunga mi bike pakhat chu ruchhuakin TUKIN ZINGA an man tak MALSAWMHLIMPUIA thu an zawfia atangin an bike rukdan hi shiat ania MAMIT venglun thlan mual thlang field konga anda chu police ten an langal bok ani MALSAWMHLIMPUIA hi man ani ma hian achian dangnen MAMIT PWD venga mi in anrokle nia shat ania VANLALRUATA ero MAWHPHURTUTE zon ani HNUAH vo in chomhalama khan MAMIT field veng atangin MAMIT police ten an man le ta ani VANLALRUATA hi medical check up te nei ani HNUIN MAMIT police station a lak nia thudon ani bok Mizo Students Union MSU chuan Mizo ramacheng nampeng shang inkara inhuat na tu theidot le thubel chian do lo thedar chungchanga Aizawl police station cybercrime FIR an thelut MSU chuan tunlai social media shang YouTube channel WhatsApp Facebook page Telegram tele Instagram lama te Mizo ramacheng nampeng shang te inkara inhuat na chi tu theidot le thubel chian do lo thedar an thedar ti tar langin poi an ti thu an tar langa hetiang ti hmang te hi zon chua dan anga shemnge ani theinan voin khan Aizawl police station cybercrime FIR an thelut ta ani Voin chomha khan Aizawl SP Conference Hall Aizawl District Superintendent of Police Purex Zarzolian van chong chuan Aizawl khopuya sil siam tu te ko khomin sil siam chungchang le akai hnoi dan zom tur le phim khurngai lai te asoi pui Aizawl SP chuan voin khan sil siam chungchanga mi pui le sil siam tu te zom tur sha tirna poimo te ati chuak documents lem siam nan le inbum na atana sil lem siam hi dan bo chian na lian tak ania heng documents lem siam na atana man tura sil lem siam emo chutiang sil lem diklo taka man tumna rilru nei chunga
kolte hi dan manga thubuai siam saka shem thei ani. Section 341 BNS Bharatiya Naya Sanhita 2023 noya heng dan bo chiat na a in nam noi te chu dam chung lung in tan thlenga shem thei ani. Silem man swale silem manga in bum na le akai noya dan bo chiat na kan pumpel thei nan a noya tar lan te hi sil siam tu ten an zom ngei tur ani. Sil siam tur emo siam tir tu te chu sil siam tu ten an ni na ti chiang thei tur fin fia na an dil tur ani. Identity proof mai ba ka biak po na tur phone number dilin record mumal tak an siam tur ani. Sil siam chan adikle arin tlakem ti an fin fia ngei tur ani ya. Sarkar department le office man tur ani chuan chu office a thu nei tu ne na changa sil siam phal na le kha an keng del ngei tur ani. Tin sarkar agency sang le NGO te po in sil siam phal na pe thei tu in phal na le kha apek mang chawin sil an siam tir tur ani. Phal na le khalem manga silem siam tum anom thei awangin uluk taka fin fia masak sel tur ani. Sil siam tu ten an sil siam tur te dikle rin tlak nge ni ti an fin fia hnuah chaw sil an siam tur ani. Sil siam tum te jinga sarkar department le office le pol le adang te rin hlel om deuh an om ani chuan department office emo pol emo le adang te chu a om nge yem ti an fin fia hnuah chaw sil siam sak tur ani. Silem kan siam sakpal emo kan silem siam mi in dan bo chiat nan an mangswal ani chuan amo kan phurtel ve ani ti shechungin film khur thei ang berin sil kan siam sham tur ani. Dan lova silem siam tum emo siam emo kan sha ani chuan police station nai bera sha tir tur ani. Mizoram State Cooperative Union MSCU Golden Jubilee lom na NIMIN Khan Agriculture Minister PPC VANLALRUATA CHUAN banakai scheme hnuaia society te hi kutna thok tu te ma nia andin thekna tura roman ani thu asoi. MSCU te chuan NIMIN Khan MSCU Training Hall a Golden Jubilee lom na anneya hekuna hian Cooperative Minister PPC VANLALRUATA CHUAN banakai scheme hnuaia society sang din te chu kutna thok tu te ma ni ke a andin thekna tura roman ani thu asoya. Minister chuan MSCU te chu Cooperative Society cha siam tura MAWHPHURTUTE lian tak anei thu soin banakai hnuaia thlai thar leile thil dang te anti mek thu soin society man changkai antum awanga so thingle hmunphia bika po society din vektura anti thu te Mizorama society network cha nei andu thu le kutna thok tu te po chunga te chuan lo injira anma ni kut ke nge ya andin theina tura ro man siam pui an lo ni thu asoibok. Minister chuan so thingle hmunphia te secondary collection center somruk le pasari a ommek thu soin kumnga vel hnuah chuan Mizorama hian MPEX chatak kan nei thei ka base atibok. Anganwadi workers te MHEP General Headquarters le College Zirlai Changkop chuan NMBA hnuaia rui hlo do be pui an thlak don. Nasha Mukh Bharat Abhiyan NMBA Drug Free India Campaign Aizawl District chuan Aizawl Deputy Commissioner Engineer Lalchat Puya Chairman hnuaia Aizawl District College students achanga Master Volunteers somnga tele nodal teachers som tenhena 1-day training on drug abuse prevention for Master Volunteers and nodal teachers to Lianchiarirun INPR Department Treasury Square ra vo in Khanabwat saya. Hekuna hian Pilalzar Moi Commissioner and Secretary Social Welfare Tribal Affairs Women and Child Development Department su khwalian ani. Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India chuan National Survey le Narcotics Control Bureau tarlan angin rilhom manswal hlorna big district te atlangchhuaka kumsang ni som ni August ni sompanga Khan Nasha Mukh Bharat Abhiyan Drug Free India Campaign churam pumahman turin atiya tuna hian district TLANCHHUAK zathum somsari pahnia kalpui ni in district in deputy commissioner chairman na hnuaia kalpui ni in Mizorama po district som pakhat subcommittee for school and college te subcommittee on drug abuse prevention among women le subcommittee on tax grupa te kalpui mek anibok. Subcommittee for school and college hnuaia hian nikum August Khan Aizawl district chunga college TLANCHHUAK som achangin master volunteers somnga tele nodal teachers som te chu social welfare minister sa tak pilal rin pui kai shwaina hnuaia training an lo nei pui to a ma an lak zel na atan chan pui na cheng sing khat cheu college som te hne na pek an lo ni to bok ani hian
an chalai pui te zinga ruihlo thatlo na te le ruihlo man swal chungchanga sha tur poimo te an zirtir chhong vele thin ani. Subcommittee on Drug Abuse Prevention among Women's NGAWIH po hian meichhia te zinga malak ni in MHEP General Headquarters tenen changkopin ni somni pasari September sang ni somni le pali khan master trainers training on drug abuse prevention sunay alo nito an malak zel na atan chan pui na cheng noi khat pek an lo nito bok ani tuna po an malak le zel na atan pek ani le don bok. Tax Group Subcommittee te po in Theito pin aizol khopui chunga damdoi zwar te zinga damdoi rui thei chi kumno pang te zinga shallo turangenin inspection te anlo nei to tuna hian an malak le zel na atan chanpui na cheng singa pek ani le don bok hekuna hian MHEP General Headquarters atang le Anganwadi Workers Directorate of Women and Child lam te po somtel anni. VENGTHLANG Land Resources Soil and Water Conservation Department CHUAN ATI Auditorium kuvatsing tu tetan training kam seminar on scientific method and cultivations of areca nuts and pest management buat saya Chief Minister Pulal Duoma CHUAN Sarkar na anlak atanga danova MAWHPHURTUTE ti top tuma ma anlak ngal thu asoy. Chief Minister Pulal Duoma CHUAN Myanmar atanga danova KUTTHLAK lu ani chinawanga kanrama kuvatsing tu ten an kuvatharte an shal chalei thelo ti soyin ZPM ina Sarkar na anlak vele kuvatsing tu te harsa na to chu ti top tumin ma an langal chat ti asoya Puduoma CHUAN Home Minister po atang lea man po an man na sa ti asoy bok Puduoma CHUAN voina CHUAN atol rutu te po an tom im to hle niya asya thu asoya za ti rem ngal chu harsat vede uthule an la bezel tur thu asoy bok Chief Minister CHUAN kuvatsing tu te harsa na chinfel na le hlok zo ka kuwa an shal theina na process na lampo dinve an tum thu soin NEC po chengwai bel chesari point pali pathum an thelu thule sanction ani to thu asoya champhai le zamuanga te po kuva processing unit din an tum thu te asoy bok Pulal Duoma CHUAN kuwa te chu khol manga anti ro tur tele akhe na kholin lecha kan siam anga ara min cha te askopa an siam tur thu te asoya ahong te chu pleita te siam tum ani thu asoy bok. Voinkhan Pulal Matsuana President Central YMA CHUAN Young Mizo Association Chimpei Group in Pui voisom le pathumna aman puya YMA chu ramdang le mundanga chang po zirchian thamanga ya anron zirchian photo thu asoy Pulal Matsuana CHUAN YMA chu ramdang le mun changa changa zirchian thama an ngai thu le mi ten anlo zirchian photo thu soin YMA chu kong shang ramle khotlang ta na in nga na tla kani thu asoya rilo hian kan nam ai chemek ti soin Central YMA President CHUAN rilowina kan nam ai che jelo nan rilo kan dowa kan be let achul takzet ti in rilo ando na konga YMA te lo be let du an omani CHUAN Central YMA shwai tu te an ma an din zel tur thu an soibok Central YMA President CHUAN in todel hi kan ramle namta na poimo le kan mamo ani ti soin kan phak tok chewa ma ni in todel tura taimak chwa turin member te afui bok. Voinkhan KVK Leng Pui MAMIT District le District Agriculture Office MAMIT District Changkopin Farmer Scientist Interaction Camp Plant Health Clinic INPR Conference Hall MAMITA ne ani hehuna hian puvanlalmuwa kangente SMS Horticulture KVK Leng Pui CHUAN Classic Thai and Koldan Chungchanga training pe in hehun hi Pungurin sanga sailo DAO and DPM MAMIT District CHUAN kai shwain lo nei tu tenen an harsa na soiho na baka zo na le chana hunman ani Farmer Scientist Interaction Camp Plant Health Clinica hian Dr. OP Singh SMS Agronomy PAWH SMS Agriculture Extension baka Agriculture lama mithiam tak te antel bok Hunman zo nu hian Plant Health Clinic ne ni in farmers ten an thlai te ran nung le nat na in abe mek te harsat na sutkian dan tur zirchian na nei zui ania farmers te hi insecticides fungicides le micronutrients baka sa zutur le adang te pek an ni bok
Mizoram Education Reforms Committee MERC chutkhom voisom na chuvoin chumhadar som pakhat khanan chairman Dr. VANLALRUATA School Education le Higher and Technical Education Minister kay Shwain Directorate of Higher and Technical Education Conference Hall an chukhom meeting a hian private school recognition rules chungchangte Mizoram Education transfer and posting rules chungchangte state level public consultation chungchangte le education reforms campaign chungchangte soiho ania hengpa ka hian MERC hena le lut som pathum te soiho anibok MERC meeting voice som na hi sarkar kumkallai mek kumsang ni somni pali changa sang ni somni le pangatsunga chutkhom nunung bertur ania din ani chante bo zuin Mizorama zirna siam chatnan zirchiana le rot na shang te sarkara an thlenchin ani Vengthlang Chief Minister Pulal Doomatswana Office Central Task Force on Compliance Reduction and Deregulations te akoma Mizoram tloa anron zin chan le an malak na te asoypui Chief Minister hian meeting shang an nei na minute te aron chhuahuna achulang zela sarkarin aloboi pui zui tur thu ashila Mizoram Sarkari Investment Policy ane tharthu te Rail-fed industrial zone din tura malak mekani thute po aloshil Task Force hi Puvivek Bharadwaj IAS Secretary Ministry of Panchayati Raj CHUAN Aron Hova Pulal Malsoma Patsuaw Secretary Planning le Putsuaw HNUAH Director LED 10 Anjoy Ombok Vengthlang longtlaya Mizoram Sarkar scheme banakay handholding noya District Progress Partner titan DC Conference Hall longtlaya orientation training ne pui anni hekuna hian P Margaret J VANLALRUATA CHUAN Progress Partners te chu sarkarin uluk taka TLANCHHUAK te anni na shareng tura cha in chataka training ne turin asoma training paltlang lo titan lon alak theidon lo ti tar langin technical training nei le tura po Telkim vekturin at saani SDO Sadar CHUAN Progress Partners te chu sarkarin chanpuina apeg beneficiaries anni ngotlo thule mason na konga sarkarin at hopuite anni ZAWK thu soin mabaka titur ang te po chataka lenturin afui P Margaret J VANLALRUATA CHUAN banakay thil tumtlang puile ahwam te Progress Partners chungchang baka entrepreneurship development program ti thupui mangin zirtir na apea Dr. Saitan Tluang izote SDC CHUAN accounting bookkeeping le daybook chungchang inzirtir na le inshilfia na hun mga SBI MRB le MCAP official tenhe na changin banking loan details and process le loan scheme chungchang inzirtir na hun man anibok when Progress Partners te pola training neya hian sarkar line department le Progress Partners te an Telkim chatle a P Margaret J VANLALRUATA SDO Sadar CHUAN trainee te na certificate hlan na ani ngal ani Vengthlang Lunglei District Task Force on Immunization DTFI Chairman Nimek Lunglei District Borsap Pinafnit Man Hovin Lunglei DC Conference Hall an chukhom Lunglei District Task Force on Immunization DTFI CHUAN Lunglei District ka kumsang ni somni pali changa sang ni somni le pangatsunga naw pangtele raiport ne na natna shileng in kai chon theila ka inve na pek dan din mun clear hovin shidan na pek kalpuile azel dan tur an soi hobok hekuna hen Dr. Christina Runmawi Lunglei District Immunization Officer CHUAN kumsang ni somni pali April at changa sang ni somni panga February chungin now sen shidan na lakim Lunglei District chunga now sen target sang ni za somdile pasari at changin now sen sang khadzaruk somngale panga za somsari pasari point paruk shidan na la an omti asoya hekuna hian department shang nena changkopa shidan na la konga ma anson le zwal theina turin rodna shang soiho anibok Health and Family Welfare Lunglei District CHUAN Lunglei le Thial District a Digital Population Counting System SIAM nito in data declare rin tlak taka theinan ati anni thu an soya School Education Department le Women's and Child Development Program te Department shang data mamoa te po changkai takin aman thei an be sei thu an soi Health and Family Welfare Lunglei District te CHUAN Digital Population Data la khom na hian khomi cheng hette ezona awanga mundanga omte khomi mundanga na tho awanga omte
zirna wang emwa omte mithiza chinchia na le nu nau pai mek tenat na ingai chon theilo abikin zun thlumvei mek le thisen sang nei te po chinchia ngal anni a tundin hmuna lungleile na thial district a khoza le pani atangin data la khom mek zel ni in mipa singa sang thum somnga le pani le meichia singa sang li zani som pathum anwain mi noi khat sang sari zani sonruk panga chutlu to anni ati Myanmar ram sana avo in sundar som pani le minute somnga vel khan Myanmar ram sagain region a magnitude sari point pasari ana in lir anghinga mitam tak in chimkara antang mek nia thudon ani helir hing hian sagain le a che vel Thailand marlam thlengin a soina hle a helir hing hian thil tam tak ti chha in chimkara hian mitam tak antang mek mishing thi le hliam zat ero CHANCHINTHAR bot sai ani lai thleng hian sha thei ani lawani helir hing hi magnitude sari point pasari zetana ni in United States Geological Survey chuan atar langa lir hing azo hnulok hian aftershock magnitude ruk point pariat zelana in aron hing ngon le ani helir hing hian Thailand ram marlampo asoina hle a Bangkok metro le rail service zongjong po ti tom ngal nia thudon ani bok CHANCHINTHAR charity top ma in chanchin langsar swal clear hole lokang Central YMA chuan KULIKAWN VENGTHLANG YMA member KUTTHLAK CHUNGCHANGA MAWHPHURTUTE chu anpu ang TAWKA HREM ani lo chuan ngoi antum lo THUCHHUAH an SIAM NIMIN khan MAMIT district jail atangin mi pahnih an TLANCHHUAK PAKHAT ZAWK MALSAWMHLIMPUIA chu TUKIN ZING CHANVE CHANVE vel khan man le NIIN VANLALRUATA po MORTAKA zon ani HNUAH man vele ani Mizo Students Union MSU chuan Mizoram cheng nampeng sang te inkara inhuat na tu theidot le thubel chian do lo thedar chungchanga Aizawl Police Station cybercrime FIR an thelut khati zong kha CHANCHINTHAR kan puan thei te chu ani e